Duh, Pak, ngeres banget nih pada jalanan. Kalau nyapu yang bersih, Tante. Karena sering kejadian perempuan nyapunya nggak bersih, banyak suaminya yang pada bewokan. Iya begitu, Tante. Kadang-kadang ada yang nyapunya nggak bersih, belum punya suami yang nyapunya bewokan. Ya kan bewok itu kan bisa ditaruh. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan ragu. Memangnya mengapa aku harus malu? Abang tentu dapat untuk membedakannya. Maaf. Pentungan gua ini. Caca. Dalam Mas Jarwo. Mana ajak dalam aja baru juga ketemu. Dalam itu iya. Oh bahasa Jawanya kalau iya itu dalam. Inggih. Kopi dong. Kopi. Kopi apa yang suka dilema? Mau pilih aku atau dia? Aduh, pakai tebak lagi. Kopi ini pakai gula apa enggak? Pahit aja. Tumben mau kopi pahit. Nah, aku tahu, pasti mau ngerayu aku kan. Pasti Mas Jarwo mau bilang, karena manisnya ada di kamu, Caca. Ah, kamu GR aja. Aku tuh karena pesen kopi pahit, karena udah bawa gula, gula, gula. Males. Aku udah bawa gula, Caca. Mosok pesen kopi bawa gula sendiri. Ini kopi hitam, ini kopi kok coklat begini? Ini ceritanya kopi hitam. Pura-puranya kopi hitam ini. Pakaian gula aku aja. Ini kok bawa gula sendiri gimana sih? Aku juga ada gula itu loh. Ini udah manis ya? Enggak sih, ini kopi hitam belum dikasih gula. Ya udah, pahit aja. Hah? Lele, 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 lele. Kenapa sih pakai gini nih? Iya. Lu pernah lihat serabi bete gak, Wong? Sumpah, keren banget. Hei, keren. Keren. Halo. Agnes Mo. Lagi jadi Agnes Mo buat di acara reunian besar-besaran gitu loh. Wah. Oh, berarti kalau reuni ya? Harus nyanyi juga, harus joget nyanyi. Tak dulu, kata Komeng, reuni itu orang Padang tuh. Bisa begitu. Suaminya Reuda. Oh. Kalau lucu nikmatin aja, nggak usah bilang lucu. Pokoknya gue sekarang mau belajar nyanyi gimana caranya. Ada tekniknya nyanyi tuh. Nih, lu belajar sama Caca. Dia tuh penyanyi. Serius? Serius lah. Wah, kalau gitu lu ajarin gue nyanyi gimana? Ayo, Ca. Oke, Oke. tak cari. Ini dulu punya grup dia. Namanya? Mondo Bubar. Namanya. Suaranya Caca itu, wah. Ayo, Ca, ajarin kita vokal. Kenapa? Cek, ya. Ah, sebelum itu kita ambil suara dulu. Ambil suara, kalau ambil rapot bawa dia pasti. Ambil suara. Ambil suara. Vokalisasi. Vokalisasi. Biar ndak pales kalau nyanyi. Oke, contohin Mbak Caca. Min, bisa nggak, Min? Begitu. Nih, gua gebok dulu pakai ini bisa loh, Din. Jangan dong. Boleh ya, ya? Iya, monggo. Coba musik. Mohon maaf sebentar. Mohon maaf sebentar. Gue jangan yang H deh. Gue bisa pingsan sendiri. Iya, coba saya sekali lagi ya. Lagi banter kembang bina di situ. Oke. Kok kayak suara preman parung ya? Ya tadi enak banget. Coba lagi dong yang lain dong. Kalau gitu Saya boleh ikutan nggak? Iya, biasa aja kali. terlalu bermesin. Oke. Semangat. Itu maksudnya. Juga ikutan. Ayo. Mong? Contohnya dulu, Contohnya. ya. Oh. Sahur, sahur. Kok sahur sih? Lanjut. Pak Hansip. Japin. Iya. Japin yang tadi Japin. Iya. Kalau ambil napas Bisa diam nggak? Orang baru ambil napas. dari perut Masalah. masuknya. Masalahnya ini kalau pelajar nyanyi pakai napas. Lu napas aja minta bantuan aplikasi. Gimana mau napas? Napas di download. Dendam. Keren, tapi Sekarang elu. masih ada masa-masa. Coba Zapin dong yang biar kayak Agnes kan. Agnes nyanyinya Gigi Armada gitu kan gini-gini tuh nyanyinya. Ke belakang. Zapin. Biar ada HP-nya namanya panggung. Iya. Mas Jarwo, kenapa? Tolong napas buatan, Cak. Napas buatan. Kamu perlu napas buatan. Iya. Awas, Cak. Oke, Mas Amin. Taruh, Cak. Loh, Pak, ngeres banget nih pada jalanan. Kalau nyapu yang bersih, Tante. Karena sering kejadian perempuan nyapunya nggak bersih, banyak suaminya yang pada bewokan. Iya begitu, Tante. Kadang-kadang ada yang nyapunya nggak bersih, belum punya suami yang nyapunya bewokan. Ya kan bewok itu kan bisa ditaruh. Lo kalau masuk kasih lampu dim kek. Orang jadi kagak tahu. Ya emang begitu. Makanya memang kan kebersihan itu kan sebagian dari kebersihan. Emang nyambung sapu sama brewokan? Ya nyambung. Nyambung dari mana? Ya maksudnya itu. Kalau dilihat kadang-kadang orang mencari istri, lihat dari gaya nyapunya. Oh, kalau nyapu kayak gue gini? Iya dilihat. Ya ini kan orangnya lemah lembut, sering memberikan uang tapi nggak lebih dari 1000. Aja lu ah. Banyak hal-hal kayak gitu. Kayak macam umpamanya kita lihat. Ini tante aja udah ngelewati dari rumahnya. Tapi masih Harusnya kan nyapu di sini. Tapi ini berarti perhatian dengan warga sekitar soal kebersihan. Cakep. Ya kan? Sayang dong di depan-depan sini juga pada ngeres. Iya kan kita akan tahu kalau lu kok di sini? Galak. Lu tadi nggak ada. Lu kayak barang online lu. Tadi nggak ada, tato ada depan rumah. Oh, iya. Aku main Mimin jualan sekarang. Hah? Itu banyak banget, Mbak. Ih, baju-bajunya ada yang seksi nggak, Min? Kapas orang meninggal. Ih, ngapain? Ih. Bang, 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 bang. Bang, Komeng. Ngapain banget? Nah, ini ada di sini. Bukan. Lah. Bukan. Ini nih. Baju Ini. apaan tuh, Min? Ini jongkok. Ini kan. Nih. Aku kentut kok sebenarnya. Ada angin-angin manja tadi. Oh, nggak tahu anak. Ada angin-angin manja tadi. Ah, lu gimana? Dan gue dong, gue lagi milih-milih baju. Mimin ngapain sih? Milih baju buat apaan sih? Tahu nih Bang Komeng ah, bisa aja deh ah. Baju Tenten. orang. Yalah. Nyapunya nggak bersih ya? Lihat yang bewokan. Iya tadi lihat. Ih, takut. Kan gue mau ngambil kayak gitu. Kayak tadi Tante Erni, lu banting. Lah gue Gue lu banting. pusing dong masa gue ngeliatin belakang gandengan. Truk dong. Udah deh, gue lagi pusing Min, nih. Min ngapain sih? Bawa-bawa baju. Jadi gini, Kosbray. Hah? Aku tuh lagi mau ikut reunian. Oh, Terus aku tuh bingung gitu mau pakai baju apa. Gimana nih bantuin aku dong pilih kostum buat reunian. Min, kalau pakai baju mah harus gini ya. Yang penting nyaman. Kalau tips dari aku, jangan kekecilan, jangan kegedean. Ah mendingan kekecilan dong. Kok kekecilan sesek dong? Kegedean kekenyangan lah. Lu gede yang mana? Ini apa sih yang diomongin? Lu gede yang mana? Lu liatin perutnya sih. Ah iya. Ini jadi aku pakai kostum yang mana nih? Bantuin dong. Hey, Coba deh Mimin, minggir, minggir. Coba tante lihat dulu isinya. Oke, Tante. Lu ngapain lo? Udah ngederek aja lu. Udah ngederek aja mata lu. Ini kan mau meriksa bajunya yang mana. Iya dia mau meriksa lu sini aja posisinya. Min, baju kok kagak ada benernya sih ini. Ini ambil sapu. Ambil sapu. Lumayan ambil sapu lu. Min, ini kok Gua punya. ya baju apaan sih Min? Gak ini kostum badut, tapi kostum apa sih? Gua punya temen. Pantes sapu jadi begini. Lu Gua nggak ikut-ikut dah. udah begini aja nggak ikut-ikut lu. Udah nyerok aja nggak ikut-ikut lu. Nyerok emang di dalamnya ikan cere. Gimana nih? Gue punya temen, dia punya Sewa kostum. kostum, iya disewain. Ada kamar mandi, terus ada tempat tidur. Kos-kos. Ini pokoknya dia iniin baju-baju unik ya. Lo tunggu ya. Ya gue tunggu di sini. Oke, Oke, cepat. tunggu COD. Malam ini Hanya di. hanya di JTV. Ya udah cepetan cariin ya temen lu. Ya, Aduh, gimana ya Tante Min, Erni? baju kagak ada yang bener satu juga. Banyak. Ini makin seksi banget. Ini mbaknya suruh masuk dulu. Muka mbaknya sembarangan lu. Mau ketemu Mimin. Kak, sinian Wika, lu baru syuting ya? Gue udah lama gak masuk TV. Ih, kok Mimin salah? Oh, salah. I'm Mimin. Oh, yang ini. Bukan aku. Kamu siapa ya? Aku teman sekolahnya Mimin. Kok temen lu cakep amat, Min? Terus gue kenapa? Padahal angkatannya sama padahal. Sama. Kenapa beda banget ya? Makanya aku bingung kamu siapa sih? Ini kan aku teman sebangku kamu yang dulu kamu jadi bangku aku itu loh. Barangan lu kurang cepat. Masa kamu gak lupa sama aku? Wik, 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 wik. Totongnya sih. Serius? Min, gila. Serius. Udah Buset Kita dulu waktu kita sekolah. banget temennya cakep mitosin sampai empat. rasain lu. Ini dendam sama gue kayaknya. Mimi, banget sama kamu ya Allah. Mimi reunian. Iya, kita mau reunian makanya aku tuh mau kasih tahu kamu Mimin. Aduh, Kan tadi lagi nungguin ada kostum yang serba unik itu kan supaya Mimin itu jadi attention, center of attention. Iya, makanya itu. Iya kan? Makanya Tante Eri, wih sini deh gue mau nanya sama lu. Kenapa? Apa Min? Lu, gue di sini. Lucu. Wika gemes deh. Iya. Wik, Wik. Apa? Gimana nih menurut lu? Gue kan nanti bakal ketemu cowok-cowok gitu kan Tante Erni. Iya. Terus kostumnya tuh lo harus pilihin yang bagus. Ya pokoknya Coba kita tunggu. Ju. Sus. Musiknya hilang. Ini tadi dipanggil Mimin, siapa sih yang Loh, oke. Nah, ada yang mau perlu pakaian kan? Saya dengar kabar dari Abang Preman, katanya mau reunian, jadi saya mau jualan pakaian gitu. Iya. Oh iya. Ini baju-baju saya ini tematik sekali. Sangat tematik sekali. Nah, ini. Astronot. Astronot. Oke. Nah, ini yang pertama nih. Yuk. Siapa? Nama. Min. Nih. Tuh. Nah. Ini baju yang pertama. Wow, itu bagus, Min. Mungkin tante tuh mencoba ini baju ini. Coba aku. Ini kayaknya. Cocok deh, udah Mimin aja dulu. Ini kan anti air, jadi Ya. kalau tante lagi boco, Apa? Ya, coba. Hanya. Coba Min pakai ya. Ah, coba pakai dulu. Udah cakep banget deh, Min. Tapi bener bagus ini, Wik. Ya, ini bagus loh. Coba. Bagus tahu itu jadi nggak akan kehujanan, Min. Serius, Wik. Iya, hujan nanti basah, Min. Ah. Menarik sekali kan? Ya, tapi kayaknya. Kurang bagus ya yang ini. Oh, ada. Yang lain dong. Ya, ini. Nah, ini anti hujan ini. Nah. Yang anti hujan. Kesel sendiri Iya. kostumnya. Oke, nih. Tuh. Ya, jadi ini mah gampang sekali. Cuman begini saja. Dah. Kan? Ini anti hujan sekali, kan? Dah. Ini air dari mana? Ini air dari mana? Kamu kebasahan? Aku tidak. Ya kan? Ini terbukti sekali ini. Ini siapa yang Ini tepat sekali. Lihat, di atas ada yang nyebor. Ya. Saya bukan Wangi peti. Bang ini loh. Kurangnya ya, Mbak. Ada orang lagi syuting disiram-siram. Ini sudah terbukti kan? Mungkin Ya, bener. Wika, Ya, Rick, bagus nih. tertarik atau Nanti deh aku Min, pikir deh. di musim hujan tuh bagus, Min. Mang. Hah? Itu kayaknya ada yang lebih unik tuh, Mang. Oh ini, oh iya, ini keluaran 2021. Oh, ini buat 2021? Iya, belum keluar nih, limited edition ini. Edition dong. Edition, limited Saya. edition. Ini caranya gimana? Nah ini bagus nih. Silakan masuk. Masuk. Cut ininya. Enggak. Ya. Ini Tuh. Ayam Bangkok nyaring bunyinya. Ayam Bangkok. Oh, jadi kalau pakai Nggak akan keciangan udah. Oh, Ini sekalian ini buat atasannya. heeh. Unik Wah ini unik bang. ya, ya. Bagus ini. Ini Mimin pasti menang kostum deh, Min. Kali ini. Hah? Ih, langsung ada suara ayam yang suka di kampus tuh. Wow. Ya suka minta handphone. Suka nggak bayar kosan. Buat ayam kan di kampus. Apa namanya? Oh, ini bagus deh, Kang. Aku suka. Kamu cocok banget pakai ini. Kamu pakai ini aja. Benar, Wi. Iya. Bagus. Bagus. Yo. Keren ini Sekali. keren. Ini kalau bisa beli sekarang, mumpung nanti Senin sudah gratis. Oh, Jadi gitu. pengen beli sekarang. Lah, kalau Senin gratis, beli Senin, beli sekarang. Senin tapi tutup saya. Senin tutup. Ya nggak usah dikata. Ya. Nggak kecabut-cabut. Duitnya receh sini. Coba kalau pakai dolar. Semua kecabut nih. Neng. Lu ngapain? Ngebutin jenggot. Hah? Ngebutin jenggot. Lalain motor. Cabutin jenggot. Nih. Pionnya. Ini, nih kayak duit nih tuh. Ayo, lalu gue dandanin. Kok dandanin gimana? Jenggot cabutin. Jenggot. Iya, emang jenggot. Capek juga. Baju udah berapa hari nggak mateng-mateng, hijaunya masih kental aja. Iya, kalau kita pikir emang ya. Apanya? Apa? Enggak, itu tadi mau ngomong apa? Gitu kalau udah pikir-pikir gitu. Ah, apaan? Udah di arsip udah lama juga di sini. Ya udah lama dong. Makanya kan biasanya kan harusnya ada regenerasi. Lama dong gua. Iya udah lama. Ada kali barang sekitaran 15 tahun. Wah, lebih. Berapa? 15 tahun nggak ada. Apaan ngomong gitu? Kadang-kadang ngomong nyesekin aja. Ngajak ngobrol percuma. Temen gua kemana nih? Siapa? Jarwo? Bukan. Siapa? Temen gua masih siapa lagi yang arsip Jarwo, apaan? Lah aja gua ngomong Jarwo. Emang ngomong gua ngomong siapa? Samsudin? Lu ngeliat lah. Kagak. Di mana? Kagak. Lihat Daus nggak? Hah? Daus. Daus. Percuma mau ngomong di depan belakang, saya nggak denger. Lagi tadi ketemu gua. Si Daus. Bini lo. Gua ngapain nyari bini gua? Gua pulang ke rumah bini, lah ketemu. Malam ketemu. Tadi pagi gua dibikinin kopi ketemu. Telepon tuh. Telepon. Apaan? Telepon bunyi. Bayar. Telepon. Bayar. Telepon. Tuh. Lalu bayar atuh. Tidur. Telepon. Telepon. Buset, telepon gua bunyi tuh. Baik. Kira nggak bunyi, lo bilang bunyi. Ya. Jarwo, Halo. ini Jarwo ini. Siapa sih ini? Jarwo, Lu siapa? Lah, Lu mesti beli toa, jangan beli handphone. aduh. Iya orang yang ngomong tuh, Gua Jar. kira siapa? Lu katanya udah kawin. yang kawin itu siapa lo? Cewek. Hah? Cewek. Cewek. Iya. Mana, mana? Halo. Jarwo ini. Temen lu Jarwo. Cewek. Lu sih gue tahu niat lu bukan bohongin. Emang kuping lu semen mulu. Jarwo, Jarwo. Tot, Jarwo. nih, gua pesenin ke lu ya. Ngomong-ngomong gue nanya, lu ngeliat Jarwo nggak? Ini yang nelpon. Itu yang nelpon. Kalau ada, Jarwo suruh kemari. Gue di sini nih, pangkalan ojek nih. Ini gua budak. Nih, gua Ah? ini Tante Erni. Lo ya, ini pesennya nih, lu beliin nih makaroni yang di depan SD. Sate. Beliin makaroni di depan SD. Apa sih? Ya, syukurlah kalau gitu. Orang mati syukur. Nih. Ayo, Pak Jarwo silakan ngomong. Ah, tolong bilangin Tante Erni, dia minta dibeli makaroni di depan SD. Oh gitu. Apa katanya? Jarwo. Ngomong apa sih dia tadi? Udah pakai corong mahasiswa masih aja. Wah, Minta. Iya, udah, gua males ngomong sama lu. wah. Matiin. Minta. Gua aja denger. Minta. Orangnya nggak mau ngomong. Orangnya nggak mau ngomong, dia udah gaok-gaok. Kan kayak orang lagi kampanye. Minta beliin makaroni depan SD. Lu kayak kagak ada orang, gua nggak dianggap. Si Jarwo, nih Tante Erni minta beliin makaroni depan SD. Ini masih ada duit gini. Makaroni depan SD, ye. Makaroni depan SD. Makaroni depan SD. Makaroni. Assalamualaikum. Lu kok ndut-ndutan bawa motor kayak pengantin baru? Lagi gusar, Bang. Gusar gimana? Gusar, gusar. Udah parkir itu. Iya di sini. Ntar dulu. Ada TV-nya motor lo. Mana TV, speedometer. Oh. Speedometer ini. Buat bikin baju. Bukan meteran. Speedometer buat ngukur kecepatan tuh speedometer. Os lompat, os lompat. Oh. Bang, untung ada abang nih. Kenapa? Duduk, Kebetulan banget dah. duduk laporan. Ini palanya doang, badannya mana nih? Nggak ada lu. Sini. Waduh, Duduk. saya lagi bingung nih. Apa, Wo? Saya lagi bingung nih. Udah, aja cerita kenapa? Ah, Ini saya mau ngomong nih. Ya. Saya lagi bingung. Ini si Mimin. Minta tolong sama saya, si Mimin. Siapa? Mimin minta tolong sama saya. Dia minta tolong sama saya buat nemenin. Siapa? Si Mimin yang badannya agak sedikit. Lo nggak usah nyampur deh, sini aja deh jadi orang. Jadi bingung. Udah biarin gua ngobrol berdua. Lu sini. Lu mau minum?